Boi saharmani hor 11ta o khamo hini yangni borok rok khai khana hoka o bokules. Hingke Kulibari o phone khaimani. Hingke bobo hor mukri asa kwthang chwngno phone khai hor maliya. Hingke chwng phai sokbailiya tini phung se sai mano mo. Nini o dogan bising rogo tam tam manwi rok tongmani, mane tamo dogan tongmani? Bisingo khai to tei to bisi to kwrwi. Emne ani twi drum rok, twi nwngmani drum kaham kaham rok, glass rok tong ta. Gang je dogan ni manwi thok rok, somoso berma, akran joto nogo twlang thang ta. Hingke mo bo jaga o mo nini mo dogan? Ani mo dogan de, iko mong ta ani dogan ba nok khai ta. Mane mo paran bung tamo rom de? Sundurai. Sundurai. Nwng oro dogan khai tongmani koi bosor rok wngkha? Ani mo oro dogan khaima 5 bosor cholikha. Nini bumung khai? Sukuda. Hingke nwng tam hini kha khai je nini mono buirok sokha ta, mane bini saino hor nangkha, buntri rok hai ma tong? Ang khai mo buino sokha hino. Hingke osoi to khamya de lan mo. Nini sotru rok age rogo dogan ni phuru rok. Ang age bo bai abo to khe bai se hima se kwrwi. Salima bo kwrwi ang atka se botang khai sabo hor ri klang thang ang tam sana. Nini kun sondeho rok tong, mane kebo khai sondeho khainani moto se kwrwi kha. Ba party ba jati rok twi rok bahai rok. Party rok ni bagwi to ang abo sondeho khaiya ta. Hingke o bazar o tei kubuni rok khe swbai sukurup da khaijak kha? Tei kaisa mwnai ni kaisa bike kha. Swbai klang kha. Bini khe bwrwi dogan tong? Bini bo tin chapta bobo tei bungni twi hai somoyo kisa kusu khaio bobo. Hingke bini bo swbai klang thangkha ta. Bini khe tin chapta rijak. Gabswkno swbai klang thangkhai tei tang khaisina nobo nukliya khai. Kebno sondeho khaima rok? Sondeho to tei samno khaisina kun sondeho to kwrwino. Hingke nini o dogan bisingo bwswk rokni mal rok wngno? Ani o dogan bisingo prai tobo se 3-4 hajar khaisa tongo. 3-4 hajar ni? Hingke nok bo? Nok tok. Tangmani ba balok kha ba? Nok taklai se iko paisuk mansuk yakho tobo u gorok rina tongkho ta. Peti rok buna tongkho ta. Hingke nwng mo tam hing mo buino sok kana twi haino kha kha? Sondeho khai tang buino sogo hino. Mane borok no khai sondeho khaiya ta. Mane tophano buino sok kha hino. Buino sok kha hinya ta. Mane kunu oro hor bwsana moto nang tong, mane thapa rok hoite rogo. Bwsana moto kwrwi. Nini bumung khai tam kha? Ani bumung Sukudev. Nini bumung Sukudev. Bo parani? Iko Sundrai. Sundrai no. Dogan sokjani bumung khai? Bini khai wngkha Prodip. Prodip. Bo khai tamni rok dogan di tongjak mano? Bo haino puri bugni rok khai twrwng ta. Ari rok khai phal tong ta bobo. Nwng oro ki bazar ki sari sari go simna kuthum na phung ni sari go phung rogo dibor 12ta rok haino tong khlai ta. Hingke sari go kisa ang ta berma kran rok pai phai jago. Ari ta. Hingke tok kisa phalaio. Ari ta. Ke bai dogan di phuru walai sulai ma rok tong? Walai ma khai kwrwi. Abo ang abaino atkasa wanajak sibo. Ang walaima kwrwi, soklaima kwrwi, bahai khe ano mwtwi khaikha. Ang hai se kheto kwrwi, jomin kwrwi, tila bo kwrwi. Oro hai se bui jaga nwng oro dogan khai chadi hinwi bagri mano ba, ano bo bahai atwi khaikha hinwi ang abai uansuk tong. Nok huk kwrwi. Hingke tobo bui bwthak dorop. Hingke omono pala nok phano kaham khai swnam mano. Bui jemtwi bwthago hinwi omo khainai manta. Nok abo se pai manliya iko. Sab se sok kha ang tam chachina.